Ond yn cadw cwmni ni fan hyn, mae Rhodri ap Dyfrig. Croeso ato ni, Rhodri. Ti newydd ddod o Aberystwyth, lle fi oedd hi'n benwythnos prysur iawn I ti, yn dod? Oedd hi'n benwythnos anhygoel na deud y gwir. Dydd Sadwrn na'r dydd Sul yn llawn o bethau rhyfeddol yn digwydd na, felly cyffroes iawn. Be ddigwyddodd dros y penwythnos? Yna brotest? Oedd yna brotest yn y rali ar y dydd Sadwrn, efo nifer o bethau eraill mynd o gwmpas o gigs a pethau yn ystod y penwythnos, a wedyn ar y dydd Sul, wrth gwrs, oedd cynhyrchiad theatrig awyr agored y bont oedd yn rhywbeth eitha anhygoel. Nes I fethu mynd yn anffodus oherwydd salwch y mab, ond nes I gallu dilyn o gyd ar y we ac gweld buses mynd heibio'r tŷ ar y bethau fel hyn, a oedd o'n, o be dwi'n clywed, oedd o'n brofiad ffantastig. Ond ti'n sôn am y we yn fyna, ti yma I sôn am brosiect sy'n mlaen dy ti ar y funud, sef Hanes y We Gymraeg. Esbonio mwy I ni. Mae'r prosiect Hanes y We Gymraeg yn rhan fach o'r PhD dwi'n gwneud ar hyn o bryd. O'n i'n gweld bod yna rhywfaint o fwlch falle yn y trafodaeth o hanes mwy diweddar y we yn Gymraeg a y datblygiadau sydd wedi bod yn arwyddocaol yn nhaith y Gymraeg ar-lein felly. A ni'n meddwl bod o'n gyfle I gyfrannu rhywbeth at yr ymchwil dwi'n wneud ac I gyfrannu rhywbeth yn ehangach a falle bod yn fan ar gyfer mwy o ymchwil yn dyfodol. A ddyn ni'n edrych prynhawn ma ar yr holl beth, ac mi oedd yna un o'r pethau yna oedd eitem ar Heno nôl yn 1996, Sian Thomas yn disgrifio beth yn union yw'r we. A dwi'n fatha, yn fan hyn mae gennym ni gyfrifiadur, os ydych chi'n clicio yn fan hyn, mae'n rhywbeth sydd o'r enw'r we, ynddi? Mae'n eitha rhyfeddol y clipio cynnar yna, achos mae'n sôn am yr uwch draffordd wybodaeth a y termau rhyfedd mae erbyn hyn. Mae'n ddoniol meddwl bod y mor newydd adeg ynny, bod rhaid esbonio'r pethau mae da ni gyd yn cymryd gan y tawl rwan. A mae pethau wedi dod mor bell i'r gwir, yn yr 20 mlynedd diwetha. Ond ti eisiau bobl adre I gymryd rhan? Ydw, mae hwn yn brosiect torfol, felly rhan o'r peth ydy bod o ddim yn hanes wedi cael ei sgwennu gen un person. Mae yna le I hynny dwi'n credu, ond mae hwn yn trio cael hanesion gen bobl hefyd yn gystal â hanes pethau. Felly mae unrhyw un yn gallu cyfrannu at y llinell amser yma. Da chi'n rhoi mewn y cyfrinau'r rhithro, a wedyn da chi'n cael mynediad ato, da chi'n gallu gosod eich cofnod eich hunain. Gallai fod yn brofiad personol, neu gallai fod yn rhywbeth da chi wedi gwneud fel cwmni neu unigolyn, da chi'n meddwl sydd wedi bod yn rhan pwysig o'ch bywyd chi ac neu'n bwysig o ran datblygiad y Gymraeg. Felly... A faint o amser sydd bobl nawr I gysylltu ti gyda'i gwybodaeth nhw, a be fydd yn digwydd ar y diwedd? Mae'n rhan ola'r darn y peth ar hyn o bryd, felly mae yna tan diwedd yr wythnos yma I roi cynnwys ar y wefan. Bydd yna gyflwyniad, byddai rhoi cyflwyniad yn y Llyfrgell Genedlaethol dydd Mercher, fydd yn mynd trwy rhai o'r prif bwyntiau ac yn rhoi rhyw fath o ddehongliad o beth sydd wedi digwydd. Ond dwi'n gobeithio bydd elfennau yno fo'n gallu parhau ar ôl diwedd yr wythnos yma felly. Mae'n ddiddorol, yn sicr. Ond sut ti'n meddwl bod yna dipyn o waith o hyd o safbwynt yr iaith Gymraeg a'r we, a'r dyfodol? Yn sicr, da ni mond yn rhoi troed bach yn y dŵr, deud y gwir, achos mae yna lawer iawn o bethau dyn ni angen mwyn gwneud yr iaith yn iaith ffyniannus, a swn i'n deud bod angen llawer mwy o ddeunydd ar y we. Ond un boi yn Wlad y Basg yn deud, menus are okay, but we need food in our language. Ac mae cyfieithu pethau'n gret, ond da ni hefyd angen yr deunydd, y pethau I bobl drafod ac I gymryd rhan yn nhw. Felly hwnna di'r darn allweddol nesaf, dwi'n meddwl. O'n i'n gweld fe, ti'n trydar eitha dipyn, ti wedi danfon rhyw 15,000 o dweets sydd yn hyn, do? Neu mwy na ni? O ie, mae'n embarrassing braidd fod chi'n... Dyna gyd ti'n neud. Go ran dy enw di ar Twitter, mae hwnna'n ddifur fyd. Beth yw'r enw? Noodles. Noodles, o le mae hwnna'n dod? O'n i'n teithio yn Indonesia ar pryd, a nath rhyw fachgen drio gwerthu rhywbeth fi dweud, hey, noodlehead! A oedd yn ffrindiau'n meddwl bod hyn yn hilarious, ac felly mi sticiodd. Felly hwnna di'r enw sydd wedi sticio efo fi. O, mae'n ddifur iawn dy dwi. Wel, gen I sgwrs arall nes ymlaen. Na fo. Diolch yn fawr ti am y tro. Dim problem. Wel, Rhodri ap Dyfrig, wrth gwrs, sydd wedi bod yn cadw cwmni I ni Heno. Neis dy weld. Atgoffa ni eto nawr am hanes y we yn Gymraeg, a beth yn union wyt ti eisiau gan yn gwylwyr ni? hanesywegymraeg.com ydy'r wefan, ac be dwi'n gofyn ydy bod pobl yn cyfrannu eu hanesion neu profiadau nhw o bethau maen nhw'n meddwl sydd wedi bod yn arwyddocaol o ran y Gymraeg ar-lein neu datblygiad y Gymraeg, neu jyst eu profiadau nhw, os di wedi cael effaith ar eu bywydau nhw. Gallwn nhw'n neud hynny, fynd i'r wefan, ac mae yna rhoi cyfrinau'r rhithro mewn, a gallwch chi gael mynediad a rhoi cofnod mewn wedyn. Mae yna gymysgedd o bethau yna'n barod yn does. Os unrhyw un yn aros yn y cof I ti? Wel, I fi, nes I ddechrau wneud lot ar y we tua 2002, ac adeg ynny, dwi'n meddwl, yr un mwyaf dylanwadol oedd mysay.com. Nath o gael dylanwad mawr, dwi'n meddwl, ar mywyd i'n sicr, a lot o bobl eraill, nath wneud pethau, prosiectau gwahanol, lot o bethau credigol gyda'r allan ohono fo. Wel, Brill, diolch yn fawr am ti am ddod ato ni yma Heno, a phob hwyl gyda gweddill y brosiect di. Diolch yn fawr iawn. Diolch ti.